to ia whatupe o taulafonga ua sala i le fala. O pa ia mo mamalu Samoa, le atinu e mamala. Whatalo whatu TV Samoa ni nei vaenga o le tātou pokalame. Ma loro soifua, ma lore langi mama. O le aso mua le nei o le nei whaimasi fau, ua tātou au ria. Bi ia le alofa ma le anga le leo le atua, o mawhai on te na mailo o tō soifua, ia ma seo ne yola. O mawhai e o na tātou whi, roa i runga o penga te whailangi. Ia le nei vaenga o le pokalame. Ma lore langi mama, ma lore tau atai, ma lore sui, ma lore ula. Tātou ta māma tina mātutua, wao sina sina o tātou atinu, tāpua ia pēr whaiva, whea ngai mo tātou tangata, ia ine nei whai tau. E whapitoa fo i whawhelua i atu, pa ia o lau whai ngā ruenga, lo no whanono manu, tō tūri le au maripo, ia wamanuia o Samoa. Ia, maso o se, whea lava se vaenga o le nei lalulangi, o le e maua mai ele nei whaasalau, ma ne nei pokalami, fia lava le nganga e whaatalo whawhelua i atu. E fai fai swinga o tātou pokalame le nei aso. Ta tonu tātou o e asiasi mua, i mautanga ngase. Ia, ma avese tātou pese ma mori elo whaanga o le tātou TV Samoa, e meso tātou uma, o lo whaafonga whaalonga mai. Ia nei o tātou ta māmati nā mātua o lo whaatau tolia e whai mai, mautanga ngase. E meso fo i o whanua i mauta malawa. Meso fo le lau tele o le atinu, tātou talo, ianga leile atua te whaafoi le malosi, a meso wha mawhanwhananga, ia e whenga iei, Madabala winner. We'll be right back after this. Ola, ola, upata, la,
Ile nei vaenga o tātou pokalame, ua maua le manoa e whātatano ai ma le awhionga i le o amatua. Ia po le sui whaoliori fo'i o le tungalo whaleata numera 4. Pi ia le alofa mananga le leo le tua, mwhai ona tātou mafuta, ia marafitalainga le ngā matua, mōle ni lau lau. Ia o le ua mafuta mai, ia ua lava lau whaafonga Samoa, i nisi foi o mea o lo fia sila fia. Ia ua foi le oli atu marafai ngā palota, e whaatalo whaatu i lau, talainga le ngā matua, ale, ia o le maru lava lea, ua le a fio ale maulu, ma loa ainga. Ia le ngā whao atoe o le i turua sa tungu fono, ia ma va o le fale lima ia e fale ata tai nane foi ia e ala tai o la wati ia ma motu a pua ia ma upo i le fale ata numero 5 ma lo le soi ko maua ma lo le langi ma ta tonu e ia le avei ma ia le tofa ia ape loa ia waro ta ma sport fa fonga atu Samoa i fa funei ia ma le nganga fa lolo ia o te o folo fatu ma fatalo fatu i lau to fa tu le epa lo fianga foi le fonga le proclame i San Diego i Amerika ia malole so i fu manuia pa feilo e foi le pai o tapoinga wa le mamalo tatu tunu o lo afio ma papa au sete fio Amerika ia le ngata leo le fa fonga tapoi mai tatu tunu so se tafa foi ke lope mo mai nei fa salalaunga e me se foi si o ta tu malo nei faleaka kumel fa o alpa ia ale maulu mo la inga man ka fo sanga toi male tu lo sa tu mafono to palwa e va pe foi le fio le alo ku konga mal palsata la wala waki mo ko pa ia ma olunga ole tato tu malo me se le no fo fa fenga pa no manu le tu wa apo ia faiva foi o fenga malo ia me se le alo tu malo ia mole toe filfiliena o se pekulo tatu malo fa o wina lei pa inga lo su kitol palmene ia se foi manuia ele nei foi o uli ole nei Samoa ia se foi manuia ale ma lo lava le tawata ma lo fo ele ia e fe au mga ruenga ma lo le langi mama ma lo le sui ma lo le pale ia o lea ua whaafonga ro tātua tunu o lea ua whaapai foi le talenga le ngā matua a lea o te manatu ala tātala me whaasolo le tele nana fisili o lea ua ta oto i lunga o apio fōringa ma ua whaafonga foi Samoa ia le tulanga o lo o iei neile ia au api petena inga ma tulanga o lo o liuri mai ia i le whainga pārota o le me mua ale ia e le whaapito manu ia tasi se mātou tala o lea ua e sinafia ia oe o le tamā o lo tātonu ia e mesa poti talenga le ngā matua ia unu ia pia ua o lea ua tuksiningia e alo ma whanau o toa ambua ia whaleata numera 4 e to tonu America nei o lea ua maiso lato pinangalo ia e peiano soso atu tulonga fo e le talenga ele ia ulu ia a o lea ua mailo lato pinangalo e lango ina lo wha moe ia e manana e uina ma le mawhai o na mātou pālota atu ale ia au tonu o le manao ma sinangalo lea o toa mua i to tonu o Amerika nei ia ina ia lango ina ia lau fitalenga fui ia wale wha moe o li mai ma o mambori ato lo whaanga o lo tātou nu i to tonu i Amerika nei e le wha pito manu ia tasi sa mātou tala langa o rua tamā o lo tātou i tu malo ia faitauina so mātou tāofi ia e mātou talatonu ua leva foi ona e ngalua i tu tonu o lo tātou nu ia ma awa lava o tātou i tu malo le ngata i lea o pufai foi ale a lo tātou atunu ua leva foi ona e lofo i tu tonu ma se ei ia awa o pufai sairi malo awa lo tātou tu malo peo manaonga ia o lo tātou nu i tonu o Amerika nei ale ua mailo lato finangalo e lango ina le wha moe ai mo le lato fisili o lea ua ta oto le ua ilunga apia fōringa le lua whaatautananga foi pare talainga le mamatua ia ubu ai o te manatu o lea na mailo finangalo
ia e te utasi atu I lau talenga ale ia lo tātou nuu foi male tumalo ia te alu whainga pālota pe tai pe e whoringa mai o lea ua toi sa tia le kofa ma le whautautanga talenga le ngamtua ia ulu ona o lewa enga ia se mai aso pina ngalo ale mana nganga whaalo ale ia moli atu le nganga whaftai lava tulepa sai foi male tato whaataltala noa ngai nei foi a houli ia o le whafongfonga tapua I mai al tato nuu ma ia o te moli atu whaftai tele lava tu sai le pinangalo o tama whanau o tato nuu o lo a whioma lala I Amerika o fo mai foi lo lato lango mai I le whenga whitpiringa foi o tato tumalo ia o le fesili foi wa siringi ai ia ele na malelaina tulepa le manino le leo le foi ala latu to fale ngam to ya ale lo ma to rua ile le foi a uli o le o ma paso foi ia ma tap to foi la vale a lot foi morfenga pitpiringa tato tumalo me ale o le fai ya so uma o le patalolo mai nei le o te nei mal malaika kwa mo na pen ai le pa mo le venga pitpiringa tato tumalo ia ale fesili wa siringi ai ia la manino lava tu le epa tulanga wo ia tato mtaupo ia akongo vo ia ngale le fa manino atu inga ia mangingo vo ma mal malama ai le tato nu ia me se vo el fa fon tapo ai mai tato watu nu mal tato tu malo ia wo manga fale kulanga o le tulanga o le filfilinga o le kako kofi. A me se ale va ma o ma le sionga ia le ngamtua ia uru pisimaka. Ia ma o le ema nino foi wa so le lalolangi a toe le video foi sa pue ina le pinangalo uru pisimaka o le akapua ia e alua u penga palota e peka. Ia o lewa ese tulanga lewa iai ia wa silfia foi to lepa ia wa malo sikele le una I pai fenga papati ia mo ila ia wa le mea o kula mai ele na malainga le ia mal malama le va fonga mai alum fanga o man ka komu ia Amerika o le mea o kula mai wa anga I mai kuila epa male chapipi le koinga makua ya ukingi o le manga o le chapipi alu ukingi paloka fai masui o le chapipi ngai faleaka pekai le I manga o koinga fia alu paloka le la o ia la le o le kabilia a ko umal mele o e fongo ai lole ai no stau ia ma unga ia lo ulu pisimaka kauba ia le ala wongo fala ai no stau mo ko sofa kulanga ole la komka upunga umanga fale do mo ole fa mangi ngonga langa ia le ala wa alu ngai wa alu ku kas ia o ke lo menga o fa ku kas ai o ngala wa mangingoa wa uma faila kala le ia le wa fe alu fa isolo ia wa ele fo isi fam talanga fo wa afuai sola ko fina ngalo e tio ol palo ko le la wa lo wa lo mai la ngo sa e faile fenga palota ia pe ol kala ku nga tulepa Paftai tai lava ale fatalo fatfo le talenga ya ale kayo yo tato ma ke me fa nga lo tato po kana me malore langi ma ole fa no anga ale ma to nei wa uma na tongi fa so yu tua o yo lu fina ngalo uta oto fo fa mo le o le tato tumalo o e to tasio la malanga pita ia e fefe ko so matu tala langa o lua ia e pule lu tato nu vanile ale maulu ia e foi se taaf a pe fa no na ona ua vai atu pe ua le tutusa le finangalo lu tato tumalo ona le vaenga ua e mai le finangalo to angua tonu nei
o lea ua mai ana ave le lua tausaga ua uma lau lua tausaga lua ma le afa tausaga sa tauna tu atu sa manoa ua mai a fono soa lau kule e fa'afaigofia ai ia lau faiga palota lea ua oli mai sa le tau na faia sa palota o manatu nga o toa i Amerika nei sa le sa yelo matu tau fi le faia sa palota ia e fa'asoa lava ia ua o lua matua o tātunu ia tua iai o matu manatu malangona a peo langona na sa iai le na ngalo toa mua i te tonu nei e tonga i faia se lea fuafuanga u tasi lava le pa moe ke lau fitalange peitai o lea ua ta oto le na ngalo te mamatua fo ia ulu ia le mātou talo e reise mātou tala e whaia e whewhe sa mātou tāwhi ale ma poe poe sa mātou talanga e whai ia e tāliu e poe langa o lo tātou nu e le whapita whai manu ia tasi sa mātou tala a lo mātou tu whātasi o mātou manatu malangona i Amerika nei le lava wa mātou le mātou lango i lau whitalainga le māmatua ia e uina mātou le pālota le mpaiona pālota a langona na o toa mua i Amerika nei mana ngā whālolo ia mātou talo ia ngā lele atua i whamuimoe o liori mai ale ia tawia na alofangia le atua o whia lava e tua iai ma tasi e whamuimoe ia o ina e mai le atua tali o langona whaina o mātou nei mana ngā whālolo ale ia malo whālolo tele ia whaftai lava lepa lo sunga voi le whonga o tātou polokalame mo le whaamani nonga chili o le tātou mtau. Silfia voi tu le epa ma le whawhonga tapu o me tātou nui Amerika. E le kau ngō fie ia tu le epa ma le whenga malo le chapipi la ualu ese. O se makua kā lava i le vaenga whaupai le chapipi. E me se o au foi sa tasi foi o sui whaavai o le chapipi mai sa ma wa lua foi ma le fionga ia tu le epa le tele o mea mai mawhana po le mawhtanga. Peikai. E le whainga o ngofo i pei o pui le epa. Silfia wa iwa ngi ma singa kalunga o whaamavai mai le chapipi. Wa lewa na o whaalau i loa i le lalolangi a komal kako kumalo. Ina ua avel mata upi lunga al whamisidonga. A whai alu kaulu manga al whamisidonga a e koe thoi mai e whaila o whainga paloka. O ke alu sa o lawa i whainga malo al whaas. E ona iai nei. O le anganga maulunga tuile epa. O le fia tau tuaina o le tatou tumalo. Ma ia kako iai i tūlanga o tonu whai al malo. Pea o ngā anginga foi malae, pale akalawa ia le ngofoi kua o lae lufi ma o ingo le tunu. Mai te les tātou sao foi e pautuaina il malo tele o mautula fono. Ia maa kongo foi o le amanga ia so kako leo. I le fionga le tamai tai pale mia ma le whenga malo. Ai mai se o le malo o leo o kula i mai, i le kaimingei. Pe o le anganga na anga ba pe o aus kanga ka ke le lo felo kumalo ke ngo foi ai o makali ro kokongi ya ele ma fai ngo foi nga me ke le fai ngo ko ka konginga penga malo le chapipi ma ke nga ru va ka se me se la lo ka inga le fionga ya ku le pa a le o ko so sofa ku le pa wa si la el malo si ke le o le kamalo ya o ka ko wa ya wa le se suyo le chapipi o fale ka fa ale wa va ko lu pisi maka ya lu fa ko kasi ola manga o ya faya se palo ka ngai wa ele manga o ku le pa nga ia le isa o fenga palo o ka ma fai fo ya o ke minge ko be sia ka ko le la ko fa le ngampua ya ui o le ya ave pe ai ma o ma o penga file mu a me se ka ko nga salem ta kum fo na fo ko ma le fo wa umang fai kala le fama vaenga ma fai au na stona ia ka kongu ia o venga vel paloka me un ko au ka kongu ka ko fai ti fia ka ko paloka o lo nga sil fia le ko ta un unga nei me uma o le nga tu le pe mo lo sa noanga
o ale ia maulu ia se sila e fai que foi suafa ia ulu ia e Ia lava. arka ia e fili ka kongu O le winga o la. leo Ia. Oe, ia, talai mai ale. o nei aka ke ngofo ngei o si o mawai ako ko makua ma ka ko makua ma leo si o singa le ainga ma le ngu ka ko soifua ma o la mai ngei ma e le au ka kalo ka ko ngu e al ka ko kumalo e alofa ko fa wau le ngai kai mi ko la u pa inga e le o se kai mi foi e ko o ai e sa ilingi whainga malo e whakau kai o sa mo ni kai le wa uma i no vaenga whau whai ia al konga whiki la le whai mai ngai o le wa alu wha independent inga ia le a kwai ngisi whainga palo ka foi le ila ko o le wa au ia le o maukingoa o le sui o le wha rongo winga la o ka ngaka lava e ile lako whakua kuanga il paki lea wa wanunga ia nga kele ngai kala ka kongu mai e langa ia ale la wa wanu fa ale fa o ko fai mai lambe ia lava mo ia lea ia ke loko kele lava le la ku le ngam ma ka kwa inga ngai salem ka kumfong ia lava e fa kai mo ko kakalo ma kalsanga ia ka po ia mal manguia ale o lea sila mai ponga le tua ia lava o lea ua moli mawina e mātou i fafu le manuia o lo tātou tu malo i le taimine nei a o whenga i eila o talinga ma le whenga malo ua o le fesili po i lea o lea le mea o lātou sui ai o lea ua manuia toa mua ia mara tātou tu malo a toa o lea ua wa aia ua mātou moli mawina lea le anganga wa laione ia pe ana e fitalai wa ma losi telele fili mai fafo ale a mato mo mau o lewa solo mai manu ia tonu le tatu i tu malo nga fa lo sa no ia te anga o tala ia tu lepa vem cá aquele meio vai nga fa fai me se la o ko si sila ku le pasa la longa le fionga ia tu lepa kai mi ko nga fa la o ai sui ka ba o le HRPP. Ia le anga mangingo ala nga whaalinga po nga e video ako right through the media. O le sui ai o si umu i al kofaya ako o malamo. Sui o le waa fonki ia o kofaya le ausa. Ia o le sui la le longkul. Ia, makau leo e le se sui o le HRPP pa le akafa. Ia ia lela wa be paku ko kasi ia ulu pisima ia o post la le sau nei lunga foi le media o le independent HRPP fali lolilo o le ka foi pe pelo ka foi le nga ia va koingi palo ai me ma kusa si de pe nga lu le HRPP e yo ke le lo pola me o e faingi kala inga e ele se fa maong a va fer fa maong i alu independent pe a kaukala no morgu e fe mai ngo fo alu ale o ko alu palo ela moila ele do pe fe me le ma ke le la ma ko fa le ngam po ya ale le ka yom ele do pe va fen ko fa ne e si sila e o mai mala kom ka u ko mai ko so sofa ale me silinga makanga o le whakongo mai e kulepa. Ai si sila ye. Wa kulepa le. Ya o ke longa ke kelen kupe o la fea vea i il valea o el mkwa komite o mai fel palo ka o le manga o al pakile ma ko le chapipi. E kuwa o ke alu sa o loko fole le o ngomba se palo. Wa fai le ai sa palo. Ya o le mkwa mabala ba wai. Ya uyo le. Ya kako kania ye rupe mau penga pipilinga si o tato tu malo ya o ka penganga mol fa moi ya
kai kele lava kai aku le pai mawalunga o tato no I Santiago ma Amerika kai loko lango mai nei whenga whiwhiringa le hoi lo whaku ko whalinga puangi a ale. Ia mamako uma foi o kapua ia le alo aku mor kako whenga whiwhiringa. Ia tupe lumo le kua. Awan mea ia file mule kako whenga whiwhiringa. Ia awange iai se kua a whele ala wale kako ngua meise le nofo whawhengainga ma le file mua si o tato whioanga nei. Ia pe o le kalaku lea ma le palo kele. Tai ale o te loa ngai whai as pisi o la sketchu. Ile nei whai aso. O le na e sau noa ma e whitalai furi taimi o sola. O le whai mātou te muri mawini. O le ai ani manatu le leo au mai e tula epa. It's just out for revenge, like you said. O le winga na lewa ai nei. A lea o pe ua sa tia ai le tō whāma le whao tautanga ele. Lenga le mamatua fo ia ulu manai tōra tātou. Ia tātou alo peo na e whitalai. Ale, ia e ka alo atama a le uso. Ia lava. Ia mai ale atua wala. Ia whengai mo I marwha moe moe. O le tatalo a ia Amerika ale. Ia anga le leile atua le wha moe moe o ori mai. Ia tau lau o le wha moe moe ma ia maua pele nganga o le atua. Ia ma wha manuia ina fo le wha moe moe a wamanuia se tātou tu malo. Ua leva na se le nufoa I tono whainga malo ma kuwhai. Ia mese fo le tātou nuu I lau tautua. Ia no ta sau ata le titi a watu sau. O le lava o e lava tautua tono le tātou nuu. I mea whai. O le nganga fo I lea e leio na langolango ina e Amerika nei. Ia. Ia anga le leile atua. Ia sanga iane ai o le tai le wha moe. Ia a wale le alo atu ia mo le whainga palo. Te manuia tele lava ale le wha moe manuia foi le talenga ia ulu ma le tātou nuu. Ia. Ile nei foi vaenga o le aso. E sau no ia e wha umar tāpu karame. Ia na batolesi mātou tala muri ma nganga wha alolo. Ia, ve ian le amanoe o le tuele anga whawhitai lau sunga foi le whonga o tātou polokalame. TV Samoa foi Santiago. Ia mese foi le whawhonga tapo e mai o tātou tunu so se tapo ke lope. Ia mo le tātou tu malo foi paleata nei no melfa. E moli atu whawhitai tele lava I tupe whaalele o tātou nuu. Mese o tātou nuu atoa tama whanau uma wa mua. Sa fune le usoli I wape hoi pui paa. O lo a fio maalala I Amerika. Whaftai mo tau whamanuianga. Whaftai mo lo tau lango mai. Ia. O le nā lava le anganga ina ia fia tau tuaina o tātou tu malo. Ua e le mawhai no alofia le tu la fono. Tu langa nā leo toi whai el tātou whenga palota. I whinaunga foi sa whai nei mātou ma ta opu sa tu inatu le farmstone. Ia, o a mātou manatu ai e whaalo alo tu la fono e ui ave sea uma ia tau a whai pule lewa e nei no tu la fono le sa whai e tu le epa ma le HRPP. Ia, ua le aia se me mawhai ai o lo alu ese mai lau vai nga whai pe te whama vai. E ke alu I seisi tu pe o leo whainge ma kokokolu. Ia o le taunu unga lava, o le koe foi mai whai lau whainga palo. E le whainga o fie leo mai whai paloka tu le epa. Ia lava. Lea lava o ka kowa ia ui o lea. Ia o lea wala whaingi tāu ke longa o le taunu unga la se mele lei mo le tato tu malo. Ai momoli aku le nganga whaftai. Ia whamanuia tele le tua ialum whanau o le tato nu. Me se ia o tau foi o lo a fio malala ina lo kaukua mai e tātou a inga manu nei Samoa nei. Me se tātou malo. Ia ro whangia le tua. Tono e lava se taimi masaso e tātou whelo iai. Ia o le langolango ia mo lo tau whamanbianga. Ia moli atu le nganga whaftai. Ia o nale whaftai whale lava. Ia manuia tele foi lau to fatu lepa maltato proclame to no veisi siama noe e bawa ia bawa ele se si fata tananga al termineia ia ole alaba wa
anga ia tu tapenanga fa ai mo fa mo ia o vai aso asawe pe ele road show ngai e o mai ele fa la lo voi sa vali masani en o to sitia foi ale fast ngai ia ma ngai e koila ia le vai aso akula ia o tato fenga palota le aso sultol ia ma le aso sulli mo el mas de fo ia anga leile tua tulepa o patua to fale ngam ko ale ma Dai. ma to foi lo tapo ia foi le aso ma lau to va me tato to malo ya anga lele to te nei por kalame va stai Right. Ale, to touch your facility. Are you comfortable? Are you confident on this? I've always I have always said that I'm confident. Absolutely, yeah. Alea ke ma fanre ko fi akule ngam ko ngai ma alea ke ma fanga o ke kalikongu lava lo fangia ele kwale fa mo ngai e lo ye le fusia le e ala ngo fai leanga so se me ala vai fai se ka fai se me leanga ya ke oi bolonga kau ya ko la popo yo por me nga o ya la silsila ya el palokan ngai o mai le kaimi e fai ga filfilinga al tangata e manga kua lava upu o manga fai silsila ya kolepa o lo va fsiri ya le ate ma fanpana lava ma al tonu lava le anga pa io le ya la musuinga kako ya wala kako ainga ko kele sa le sa kul mofongo ma ya ma a koi ya ngo a kole ngai ya o ya nga ya kele foi da sa ru le ngai ya kako ma le a ko kole ngo sa ru me le fayo e fai ya le loko ngalele le ya pawale nganga ma o male o le foi o lewa e bala mai o le fa ka se kuma le ngam ko ngai inga ia avea I ma ua mal kako ai nga salem sa ku fongo sa ko e fai file mu ia inga ia uma file mu le kako fenga filfiling ia pe o le nganga na but I'm confident lei paftai la vale paftai mo le fa no ino taimi mo mato po kalame ya me se foi o lo faanga o to mo uma ma que tatu que ma loi fa funei o leo fai una mawara ba no mo moli alo ia toi ya fa fonga mai la talenga ya me se por talenga ngam to ya ali kayo to o lua ma futa mai ia le nei mai ngol tatu po kalame ia ta tono mo sa no pa o la talata le fenga palota pe ia pe mo fut palota ia mo sa no tatu te fa so ai mo moli ato lo faanga ia mo fa mnu ya tu fenga fifilinga foi ya so tatu tu ia mesero tato I tumalo ia filfili malatamai to amua ainda mo pipa ia filfili malatamai ia mesero sori ia manuia o tato tumalo manuia tele ale no fatu ia mesero ia Orepa, lewa umanga fa manguia mai show kama foi a Pepe. Ya, ba, ya. Wa wo Pepe hicha pimpia la o sa mo mai le la kwale. Le ai le kauria ga me pa ki o le ai ga me kauria. Eso foi a tai. Ale le pa tai ale tato to e loa, no fatu. Ya, wa kai no fa. Ya, fa eso es boa. Tai. Ya, malo. Ua whaafonga le Samoa e le whaasoa foi ma le fitalenga le ngā matua ia ale ia o le o nofo manino le tātou atunu o le tasi foi ua whaatele o na waia foi le fitalenga le ngā matua ia ale nunga o api fōringa ia o manatu manangona whaasoa ia o se tala whaapitoa foi le si o mātou tūmalo ia mai ai pipa ase pa ia saina ia mato talo e pe ano so atu au fo ine I avea fo ia nau tele fenga palota ma me nun wale to au ide tato
tumalo me se lava le afio amo to amua saina ma pipa ia le usoli in safune ia e ta alo atama a ruso e falalalo fo ile pa ia o tato tumalo ia ona por fa so fo i mar talenga no amatua ia me se fo i fa fo ile talenga no amatua ia ulu mar pa ia wa ia tato ainga tas ia ina ne i sasi fo se fa mitalanga ia fa mangalo mai au nanga ia a o lunga fa portiki e rea via fo fa portiki no me e malepe ai lo tato no fo fer fan ia me se fo tato ainga tasi to amua tau saina ia o na ia o mato talo ia lo fangia fa mo o fainga o le tato tumaro fe lava e tasi ai le ia o nale na o na fo i mato te au atu iai ai wa to fa fonga me pe o tu tasi so mato la mona ia ale ona o le wa afa foile tau sanga ma fainga maro ia ina nei foi lima tau sanga ia sa ia mana te fa o pea ia mta o tolo ni spo fanga muriane ia manu ia tele le aloato le tato tumalo le fainga pa lo tau tai le tu me uma fe lava tasi ia la mona na ia manu ia tele ia tu la me fai sa tato pesele to vai foi le vai na so tu le ia matala me tupu sai ni ko nei don't go away stay tuned.
malo le whaafonga Samoa. Ia, tai fo I malo le sai. Tala mai Saneko. O le aso parele nei, ia mo Saneko lava ia. O le aso tonai nei, o le mai. O le awhai ai le sunga tupe o sailinga se leni le TSA, the Samoan Association here in San Diego. O le awhai lea I le fiafi o le aso tonai, ia I le VFW o I Claremont, ua tosi la fia. O le siva o le fundraiser, e fisosoni ai I alum whanau, la le tupe ma le se leni maua, e fisosoni ai ia I scholarshipia nei whanau, ia mo le tausanga fau o le mai. Ia, awani ngalo ia te oe, lusuli mo tā lau ticket, ia whafsotai mai lo tātou TV Samoa, mo lea fui wha moe moe, maua lau tā maftanga, ia ma e siva le po atoa, ia, don't drink and drive, ia, o le wha manatu nā le tātou TV Samoa. Lasto na tēnei patanu inai le wha moe moe o le kāresia e whakasā, I sani ko nei mero sua sunga le tu ina whatonu, ia le sunga ia makirisa prosano ma le whatua ia whatea. Ia I lasto na tēnei o le tausala nei, sa waia fwoi le matango fio le wha moe moe to telefone atunu na langolangoina, ia na mau fwoi sia lato se leni sosoani, ia wami a whaia le kāresia le tau soina o le manumalo le tua, ia ma nisi o mea whaare leia, e tausu matasi afe, ia le lato tupe na mawai I le wha moe moe, ia vi ia le alofa o le atua, e batu le anganga whaafitai malo le tātou atunu, sa awai le wha moe moe ma le au mawhola ma le au foai, ia awale ngā ruenga le atua. O le tau sani eko le afto amo maisina malu I le nei aso, ai o le bebela ia ma tautia, ia, ai whaafitai o lewa maua se malu ia tautoa ia ele, ia sani eko nei, wa le tulanga le nei, le vai aso atua, o on tua bebela o sani eko. Ia, whaise malolonga te liu mai, ona whaua tu lero tātou pukalame. Let's take a short break. We'll be right back after this. Close the door in the window. Lo vaenga ne o tātou pokalame le mwhai ona whaangaloina. Nisi fo I o loo whaamanatu o lato aso soifua. Ia, aso na whaana na wai. Ia, e whaamanu atu ma mole atu lo whaanga o le tātou TV Samoa. Ia te o tō ma lava o loo whaamanatu aso soifua I le nei aso ma le nei vai aso. Ia ngane lei pele atua, fo ai nisi tau sanga si tele a wā maafutanga. Ia meisi o le wala awina. Natu fo I o le tātou pokalame na nei aso. A fai foi ua ia se tala o le tautamali I lau whaafonga. Ua le longo mali e foi I whalongo. Ia te whaafoi mai le TV Samoa. Tautonu e poto tautaia e le atoa atu I lona sā. Ia, o le mātou tala ia ngane leile atua. E ne leiva aso toi whi au mangaruanga. Ia whesoasoani whataunu wina le whaamemue. A fai foi le ai e toi oso foi le la. Ai manu taimi Samoa. Ia, tātou whenua I le vai aso fau. I le alofo le atua. Fa soi foi ia lo watu no pele.